Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Fura Ruáingga ibá duk fadde aziya 1982 no, 1982 or age lóti duk far. Sára duniyaye zane. Ín jenosaid ói giyé dé aziya 2009 Októbor lóti óiye dé no jenosaid. Jenosaid yar age óiye. Íno duniyaye zane. Ze hammán Daktor Yunuse ze hammán goijjé Mog loiyóre Ruáinggare, Mog loiyóre miliyóre dibaticon goríbolla ze hammán goijjé, íba Ruáinggare diyóre honó Ruáinggar dec, dec honó cánti goijjé dé noó. Ruáinggare cánti diyé dé noó, kintu ki gorí felaiyé dé? Bangladec foijjonto hóti gorí felaiyé dé. Kiyá? Ruáingga loi, Mog loiyóre miliyóre zettór mazé Ruáinggare zettór dibaticon goríbolla felani baloiyóre zettór mazé giyé, Bangladec góli giyói né? Bangladec zettór mazé góille goi, Moge ódode ki faiyé? Bol faiyé né? Ehón duniyaye zani faijjé dé Ruáinggar lidar honnúa diyan. Ruáinggar sóiyi lidar honnúa, asóli decólla zande dé honnúa, sóiyi gorí ham goredde honnúa yían sára duniyaye yá zaniyo faijjé. Bangladece ziyán niki hóti goittó saiyé, hóti yían fura duniyar muntu saf goríyore neeliyore aiyé goi. Ehón Bangladecor mazé Daktor Yunus eddúr foijjonto ehón kiyá tori giyé goi, duniyaittú kalar boni zargoi. Sára duniyair mazé Musolmanor din, Islamor din mithai feledde zagat, uggúa zatore furai feledde zagat, íbare baki rakíbolla buli, Islami dormo yíanore thikai rakíbolla buliyore ze manúic óiye ham goijjé, e manúiccúare zettór mazé atkai felaiyé. Ehón sóiyi imandar, sóiyi Musolmanor fuain zun asé, unor matá fogol ói giyé goi ehón. Ehón duniyai zinis sini faijjé dé fura Ruáinggar lidar honnúa diba, fura Ruáinggar hókolla tíyai diba honnúa diyan. Duniyaiyó sini faijjé. Baár decóttu gá guá de, baár decóttu lekaleki gorér hoór, ikká gorér hoór, ín kessú noó. Baár decór un loi no háre. Men duniyair mazé scholarship-or ekká bicí mane. Sine dibare. Scholarship-e zodi ze zagattú mamala yín uiththé, e zagattú zodi scholarship-e zodi ziyán hoibó yían loibó de sóiyi. Etólla Allah dile añárar Ruáinggar bútore scholarship student ókkol báiyain bicí elómdar Bangladecór zobinor mazé asó. Aññí taráre bicí cúkuriya gorí. Onorá ímmot tuthele no haraibá, ímmot tuthele no haraibá. Onorá lekát táiba de, zetodin foijjonto tuáñrar lidar tuáñrar átot no aiyé. Lekóiya lekát táibo, andolon goróiya andolon gorát táibo. Din yían solok, zibá student, fura Ruáinggalla ham gorér Bangladecór zobinottí. Ítara ekkán maijjé ni tuáñra diyan maribá, eñra loi zaibá goi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.